Administradór Munisípiu Ataúro husu ba ema hotu atu respeita servisu jornalista. Kada tinan iha loron 3 fulan Maiu, jornalista iha mundu, inklui Timor-Leste, sempre komemora Loron Liberdade Imprensa hodi dignifika nafatin jornalista hotu nia devér. Iha komemorasaun ne'e Administradór Munisípiu Ataúro, Domingos Soares, husu ba ema hotu iha mundu atu respeita no hadomi jornalista ho fuan. Tanba jornalista serví no hadomi servisu ho laran tomak. Lia-menon ba sira ne'ebé iha funu laran, hala'o knaar ho fuan, tanba ho fuan sei bele salva ita-nia vida. Administradór Munisípiu mós hato'o parabéns ba jornalista hotu iha mundu. Liuliu ba jornalista Timor-Leste atu servisu ho responsabilidade no kuidadu an nafatin. Tanba jornalista maka sai matadalan ba demokrasia no lia-loos. Primeiru, parabéns ba jornalista sira ne'ebé hala'o knaar jornalizmu nian, ke ninia knaar ne'e importante tebetebes hodi lori informasaun sira ne'ebé atuál no faktuál husi fatin ne'ebé de'it nia hela ba komunidade ne'ebé la'ós de'it ba nia hela fatin, maibé mós ba iha mundu tomak. Entaun, parabéns ba jornalista sira hotu, i hein katak sei kontinua haknaar an hodi lori naroman ba komunidade sira, liuliu informasaun sira ne'ebé faktuál no mós atuál. Entretantu, tinan ne'e mós Asosiasaun Timor-Leste Press Union, ka TLPU, hala'o mós debate ida kona-ba devér, direitu no problema ne'ebé jornalista sira hasoru relasiona ho komemorasaun Loron Liberdade Imprensa Mundiál ne'e. Husi Ataúro, Cândido Alves, hato'o reportajen. Hai, telespetadores atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.